Lasnamäe linnaosa vanem Andres Vään töötas täna viimast päeva linnaosa juhina. Omal soovil lahkunud Andres Vääni asemel asub linnaosa juhtima seni kesklinnavanem olnud Vladimir Svet. Selleks peab heaks kiidu andma veel linnaosa hoolekogu. Andres Vään tõstatas pool kuud enne lahkumist teemana üles uus migrandid. Nende siia tulek toob lisaks töökätele kaasa hulgaliselt erinevaid probleeme, millega linnaosa valitsusel tuleb rinda pista. Üks igasugude teemade käsitlemine toob mingil mõel pingeid ja endale tööd juurde. Ja, no, aga ma ei usu üldiselt, et sellest põhjuseks on see, et linnaosa on väga suur ja selle juhtimine on küllaltki pingeline töö ja see mingil hetkel hakkab tervisele mõju ajam avaldama. Õigemini on juba avaldanud. Ja seda tööd on vastutustundetu niimoodi poole jõuga või mitte täieliku jõuga teha. Uus sisserändajate probleem ei ole Lasnamäe ega Tallinna, vaid kogu Eesti küsimus, mida tuleb eeskätt lahendada riigi tasemel. Ja riik peab siin panema paika poliitikat. Rajooni linnaosa võimalused selliste küsimustega tegelemiseks on äärmiselt tagasihoidlikud. Ja kindlasti on vaja meeles pidada, et ühtegi probleemi ei tohi kunstlikult puhuda suuremaks ja võõraviha ei ole üks võimalus ühelegi probleemi lahendamiseks. Vladimir Svet on ise Lasnamäel üles kasvanud ja seega on ta linnaosast ettekujutus olemas. Linnapea Mihhail Kõlvart nimetas noore mehe puhul positiivseks tema tegutsemistahet, mis on kesklinnas nii mõnegi muudatuse kaasa toonud.